Hai, Assalamualaikum. Selamat datang di Let's Go. Jadi ceritanya kemarin itu aku udah bikin story di Instagram aku. Aku tanya nih sama teman-teman, enaknya masak apa nih, gitu kan? Dan ada salah satu saran yang masuk, aku disaranin buat bikin orem-orem tahu tempe. Nah, jadi di video kali ini aku mau eksekusi orem-orem tahu tempe yang disaranin sama saudaraku tadi. Penasaran mau tahu seperti apa? Tonton video ini sampai selesai, jangan di skip. Tapi seperti biasa teman-teman, sebelum kita lanjut ke video masak, silakan buat teman-teman yang belum subscribe channel ini, yang baru aja nemu channel ini, bisa klik tombol subscribe yang ada di bawah. Nyalain juga lonceng notifikasinya supaya teman-teman bisa dapat informasi kalau Let's Cook upload video. So, nggak usah berlama-lama lagi, kita akan langsung masak di dapur. Nah, ini dia teman-teman bahan-bahan yang akan kita gunakan untuk masak hari ini. Bahan utamanya tentu saja kita punya tahu dan tempe. Ini tahunya sudah aku goreng dulu ya teman-teman, setengah matang aja, supaya nanti ketika diproses dia tidak hancur. Kemudian untuk bumbunya, as always kita pakai bawang merah, bawang putih, daun bawang. Kalau daun bawang ini opsional teman-teman, teman-teman bisa pakai daun bawang ataupun enggak juga nggak apa-apa. Karena aku suka pakai daun bawang, jadi aku pakai daun bawang. Untuk bumbu pelengkapnya kita punya kemiri, dan ini ada kunyit, ini kencur, ini lengkuas, daun salam, daun jeruk, dan serai. Dan untuk bumbu lainnya kita ada garam, kemudian gula pasir. Dan di sini ada lada bubuk, ini ketumbar bubuk, dan ini kaldu bubuk. Dan yang tidak boleh ketinggalan yaitu santan. Di sini santannya aku pakai 500 ml. Dan untuk pelengkap nanti ada daun kemangi. Oke, dan untuk proses yang pertama kita akan buat bumbu halusnya terlebih dahulu. Di sini kita akan menghaluskan bawang merah, bawang putih, kemiri, kunyit, dan kencur. Oke, kita akan haluskan terlebih dahulu. Oke teman-teman, ini bumbu halusnya sudah jadi, kita akan langsung masak sekarang. Let's cook. Oke, langkah pertama kita nyalain dulu kompornya. Tuang minyak goreng. Kita tunggu sampai minyaknya panas. Kalau minyaknya sudah panas, kita masukkan daun bawangnya, kita tumis dulu. Kita tumis sampai baunya harum. Kalau bawangnya sudah layu teman-teman, baru kita tumis bumbu halusnya. Setelah itu kita masukkan daun jeruk, daun salam, kemudian lengkuas dan serai yang sudah kita geprek dulu. Di sini boleh tambahkan sedikit air supaya bumbunya tidak gosong. Sedikit saja.
Baru kemudian kita masukkan tempe dan tahunya. Kemudian sekarang kita akan masukkan santannya. Kita lanjut seasoning, masukkan garam, gula pasir, kaldu bubuk, ketumbar bubuk, dan merica bubuk. Kita aduk. Jangan lupa tes rasa. Sesekali diaduk-aduk ya teman-teman, supaya santannya tidak pecah. Tapi nanti ini kita akan biarkan sampai kuahnya ini benar-benar berkurang dan tempenya matang. Nah, sampai di sini teman-teman. Kalau teman-teman sukanya pedas, ini bisa ditambahkan cabai rawit utuh atau juga diiris-iris boleh. Tapi ini aku bikin untuk versi yang nggak pedas. Untuk tambahan aromatik kita bisa tambahkan daun kemangi di sini. Oke, ini kita biarkan dulu. Nah, teman-teman, sepertinya sudah selesai. Kuahnya sudah mengental seperti ini. Ini sudah cukup. Matikan apinya. Kita akan langsung plating. Sebagai garnish, kita akan tambahkan daun kemangi di atasnya. Tada, ini dia masakan kita hari ini. Selamat mencoba. Nah, itu tadi resep orem-orem tahu tempe yang gampang banget. Silakan dicoba sendiri di rumah. Dan biasanya orem-orem tahu tempe ini enak banget kalau disandingkan sama nasi putih hangat. Juga ada urap sayur biasanya. Enak banget. Nah, next video mungkin aku bakalan bikin resep untuk bumbu urap-urap. Gimana? Setuju nggak? Kalian bisa komen di bawah. Oke, terima kasih udah nonton video ini dari awal sampai akhir. Kalau teman-teman suka sama video ini, silahkan like. Kalau ada kritik, saran, dan pertanyaan, silahkan tulis di kolom komentar. Jangan lupa subscribe channel ini dan pencet juga tombol notifikasi yang ada di sebelahnya. Jadi mungkin next aku bakalan bikin lagi yang seperti ini, minta saran dari teman-teman dan aku akan eksekusi. So, biar nggak ketinggalan informasi, silahkan follow Instagram aku di sini. Share juga ke teman-teman yang lain tentang channel ini supaya kita bisa makin banyak berbagi kepada yang lain, oke? Dan yang terakhir, sampai jumpa di video dan menu berikutnya. Bye. Assalamualaikum.